Winjo e Musako iti jumani. Josiasa omoke kod jopiny ka moko gedo itwa kod weche marwanyo ng'ede to moko ne mor kata mor nomiyo jopiny otolak radar. Kata kamano kind jok mong'eyo miel Rigiji nyokawo namba Homabay. Weche ochoki kendo losi kod jafwambo marwa Walter Nyambaga e bwo weche manyien mochoto chot. Chikane iti. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bas, jokondele bura nitiere ka. Amoso jodhurwa. Udugot wacho ni ne usesande. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Ala? Tokare bura ni dhi bondo. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Kendo ya Waruto. To inyal ter bura ni kure. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Aya. Homabay. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Mtu ya Mulema uchopo. Odwa ni mondo umie form. Ama mngetaka nilale hapa leo? Nilale. Mutanipanga? Homabay. Homabay chatokoyo onge. Iko nyako. Iko. Haki. Wach nyako moro gidore ka. Iko nyako. Kusogi wacho bad girl. Huyu bad girl ambaye yako njia kwenda kuwa good girl. Amilo biane. Ijite kichung korka chich. Jothurwa wach gidwalo koso kikawache. Iseyudo rusa. Wacha. Jothurwa president muneno bedo bathani. Neja klasa e university. Kendo wamielo godo Kiria Gloria. Kiria gango? Kiria Gloria. Adier? E Christian Union. To gima pimnwe. Nikare ng'ama bedo president menyaninde class. To donge ne en ng'at Mungu. Amilo gesa nyako ma jaber ni iwe ng'ato anguka nayo dhigo Zimbabwe. To inka. Wawinji matuta ahinya gesa. Oninde class koso konindo. Aya, jatend piny. Nisa ni kare bad girl ni ne mana min piny. Kosi otongo mana wach. Na mnajua vile hatukukutana kwa sababu alikuwa naenda mahali ingine, mimi nilikuwa naenda mahali ingine. Adier? Lakini kama ningempata, huyu angehepa. Donge jatelo more choyo Migori kocha wacho dhoge tieko yawa. Mimi sikukuwa na kupenda. Lakini wewe ni nyonda wa roho yangu kuanzia leo. Fatuma. Naona kuna mrembo mmoja hapa amesema niende lale kwake. So unaona huyu mrembo ataniweka na shida na ule recho wangu. Okay, bas. Rigiji ka opap. Cham thum. Lore ohangla sani. Wanga kes moro dweika. Bia ne nyasona. Huyu mama amenisumbua sana. Sasa simumwambia nipeleke polepole jameni. Ni tero jatend piny ng'wech sana. Ndio mmemtuma anikimbize. Sachal Songondowere. Dunio timango. Mheshimiwa aiwe rais, mimi sijamuita rais ya Jamhuri ya Kenya. Lakini vile dunia ilinena usiku, Wene wuod Kasipul. Ni dunio bet nade. Lakini vile dunia ilinena usiku, Kimani machungwa. Kimani chungwa. Ni jomoko nyocho ketutegu. mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mago e Musako itgi Walter Nyambaga. Ramogi TV.